Bisa dah kayak ini pun deh. Kalau ada lain yang mungkin juga tak bisa. Kalau kita tak boleh. Ini. Stop. Belum apa tu? Yang ni itu sangat bina. Coba lebih, lagi lu. Oke. Tapi itu makan lo itu dia. Malah ke hari itu apa? Dan kan dan kan dunia dah. Six. Atau tu lah. Manting apa bukan pipa yang terkecil. Kerjanya channel lo. Defensive ini, agency football tournament, men football tournament. Dapat tui lagi. Itu Sadyang RIYF lapen. Langhan FC Rongbin. Alang ditum tim yang bongsi pini patu konpo. Lalu Forest Club pu amahang ket hega hutbangken nilita adet lapen aningkan bang ining pan do tu edalo waipit pusita Forest Club pu PC ki irodama pu halaso hut dak Karlitang Vice Chairman Tanang Manlo Tan Komiti Long Mahajon Ronghang alang di sila football patu aning hang pik dak artukang aratan koson si ke Japon ma pu halaso hut alang si matana 4H pu H bang pri kupi posi H bang prima ka pacara pon bang alang kamatha alang bang kankang lo isia H bang ke head tukan si alang palam jirda angke isia H bang pudam tulo heart lason si pudam angke isia H bang ribdam tulo hand lapen head bogo lason si lason pri pacara pen si alang hala suhut for H club pu amhang pathekang lo mahajon rongkang bang lalo alang li cepado ko lo dang nilitum artoikang ke alang si tim kabunai ke cenglo kulit budam si da henon nelo no nilitum karbeng lo long CM kusita hala suhut ke da arpe kang dan si patu bom lo angke alang tum don api pen bangke Forest Club ala CM tum si dak ni tum han nang lit pom lo la so pi nilitum lit pom tulo la so pi si non pu uwe mitum si da la son lit bom bom si dak nilitum long bang inut baheni kela dula kusita inut baheni olai bom ke lalo akhir bihek kusita anibang sita lason si dobong bang bom lo lapen isi buat tim han sita lalu nilitum Forest Club himpen kacuning lidun ma lam kapak langdon kangtung ilitum kapatulong sonthom bostu ning cibi ponai kaita disiplin da do nai lapen lam kang lita awedet nai lahaya abostu bang ilitum bang pun anpen bang ke ilitum bor i ponai lapen kakhela udet kali sonthom bostu mun itum bang ning cibi ponai isi bang ke education isi bang sport lapen isi bang musician la son thom le tum bor ipon anta future long ke ili tum long ke rengawar saidu lapen kacet hang mata cethang la ka muka munit la son thom le tum ripon lo punde number 1 ka porhe paprang ponai number 2 bangke nang sport le enta chok ma musician le enta chok ulonte pirke long ili tum kacet hang bostu do la son thom bostu sikata ining long cerap lo ulonte munitum success non piniar ni militum sida prang thek testa arnisia ko ke nilitum ta karbiang long phan ke asapsun nong mewan pilo nilitum adin hutsi karbiang long ke fast mane inter district champion kapuri chenglo junior rong pusita nitum si kapuri chenglo nitum best champion kapuri chenglo nilitum adin si karbiang long pusita lapen pine senior patudam pusita nitum hutsi champion kudigang cheng laso prang ke thek tum do waipista champion bang wanungi la nilitum best si kapuri cheng sonda kaksi ini arni ante nilitum long non patumi dia thek long lo social media long sky tum ke me ang thek ang se si non bang ge dambom lo la si
anutin akor te angel tum handa la son thoma bostu ning chibi ponsi anutin ta matharep nang po la pen pini pupwa tim ham sita nang litum thek an khela chipak lang la so khela chipak lang lo kulun te nang litum pupwa tim stame itim ke highway pu puning thesini lam theng kon kol pardon